Rêgirî nake jî ev kes hene. Agirî tu kû agirî? Agirî xwin digirî. Agirî her terefî şerîntir e. Sayın Ergal e. Ya ez zaf jî hez dikim. Wala ez jî agirî hez dikim. Abi ez ha ku derdim der ha ew dibim. Bêteng dibim. Ez dibêjim agirî zaf xweş e, na ne xweş e. Xweş nîne bajarekî Kurd e bo wê me re xweş tê. Meriv zane Kurdistan e. Saye Ve özden uçar dibim. Digo izna xwedê dikim vê carê seba belediye were belediye min çawa. İnşallah. İnşallah. Ben o bundan devre her ca xwedê ye. Ergal ama meş ben belediye jî de tamam. Mete tê bikevî mete. Mete xwe dest hemû kêcayî bikeve cîmînê xwe bişkîne. Yani nek mekê xwe dilê xwe stiyê xwe. Hani Hey gidin Karsa'ya. Ben de Kars'ta çanaklar da hep tektir. Hiç Roj TV yok burada. Ben köyleri böyle analiz ediyorum. Zaten yani yurtsever olup olmadığını. Dosta Kayseri'si ama farklı analiz, analiz ediyor bizi çift çanakları. Ağza sonra anlayacak. Merhaba heval hoşlara. Dedik beni koy da ki. Çıkmayı çevirtirsin. Kars köy, Kars'a rengin. Karsa rengi. Kars hoş ha. Efendim. Valla. Böyle Kars'ın hemen destek o Kars'ı da destek bakın. He. Gel Kars'a ne? Al Kars pır hoş. Kars beri Elina şoraşker oldu zani. Çok xarab. Ha bir Eylül'e cahşa. Böyle hayfa Kars'ı xarab. Ha biz hiç maaş mı çıkar? Ne beceri? Beri valla berame. Ne? Le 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 sana Ne bir şey. beceri namzet eylesin. Beri valla Bilkiye bir tane. Hakikaten bir tane. Haberdar olsa hoş. Evet ya. Cine kaçı yok ki. Demek ki Kars'ta hijyene cihanında. Yok. Tabii Kars'ı sana Kars'lıya ben. Doğru. Bir çiçek sorsa bana bakmış. Kaç şey yapmak ne gel? Öyle köke kete. Valla valla yok bak. Cine zaten. Zor koyma da adam çıksa. Geçiyor. Geçiyor. Ya valla emlak kaçıyor ben hepsi çeviyor ben kaçırıyor ve tepki. Hatta ben böyle Hatta parçayı sadece nane cüzki, nane çiviki yapıyor. Evet. Ama sen başla. Kendisi de ne kalıyor ya. Doğru televizyona ne? Cem edene pariye çiviki. Ben parayı çiviki ya. Evet. Valla kamera من چه آگری دیگران نبینه. Ben bir kanal Çünkü evvel ki kutu kadar çiğ karşı yapıyor.